canal YouTube. Yo soy Daniela. Pero qué triste que no está Shelly, porque a ella le gusta el slime. A ver. Para que sepan, voy a traerles las invitadas. Estos son mis slimes de IY. Y para el final les voy a dar el especial. Este. Bueno, vamos a hacer trucos. Vamos a empezar con el rosita. Perdón. Eso es lo que hace. No sé si alcanzan a ver, pero... Espera. Tiene un unicornio. Esta es una sorpresa, pero se le salió. Por eso se llama slime de unicornio. No sé si alcanzan a ver, pero tiene muchos brillitos. Ay, coño, que no se pide el suelo. Y para que se ensucie. Bueno, vamos a ir a ver otro. Para que se ponga uno demasiado rápido, ya que no puedo grabar por mucho tiempo. ¿Cuál vamos a ver? ¿Cuál es mejor? Esto también fue fácil. Miren, este es el. ¡Ay, se cayó un trocito!